Donc, ka ceeci ɗoo kadi, ko men waɗi radio on, men tawi fuɗɗike ƴi'e ɗen, fuɗɗike ñaamaade. Anndi non, si tawi ɗum ɗon haray continue non, haray junkun no aroya ka perda koyngal makko ngal e junngo makko ngon, parce que hay fewndo junkun no gêni yahugol ka école jannga sabu goreeɓe makko ɓen. Ko e nder ko ɗum non ko pati makko humpitimmi, nen makko feƴƴini ko juuɗe pati makko e soro makko o woni. Ko menen wondunoo Dabompa, ɓe eggi, ɓe yaari 36. Mais nder ɗum ɗon, ɓe noddi lan, ɓe yeeti lan, mais ɓay tawi neeɓi jooni, ɓe gerdi hôpital de la place, ɓe alaa moyen panndi. Ɓe noddimmi, mi ndaari, min ni, "Ah, min ni ɗum ɗo ko duwaa ɗum opéreede ni." Min ni, min non, haray miɗo waawi on hollindirde e docteur ɓe wowɓe waɗde ɗum ɗon. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Annitina innde mon nden? Min haray ko docteur Fatumata Binta Ba min nete. Ok, haray on waɗi hito e kumpital. Marɗo ko holloton mi. Haray artani en e muɗum. Ok, haray men salmini onon wonɓe ka kumpital ɗo, mo kala ka woniri e ɓeynguure muɗum. Haray ko jam hewtini men ɗo, nattana haray ko SOS men heɓi ɗo, annde men heɓi ɗo, ko maapini men seeɗa. E feekun jiwun innetee kun ɗo, jiwun kun men wondunoo Dabompa ɗo, kawtal hun amen. Wi kun jooni nen makko feƴƴini no acci mo wondi fayda e ostéomyélite ɗo ka junngo e ka hanche. Fuɗɗike ñaamude ƴi'e ɗen ka ceeci ga. Honɗun nangi mo? E ostéomyélite. Ɗum anndi ko ñaamata ƴi'e non. On faami? Jooni nde temmere ɗo fayda no arde jooni nde heɓude ennan ka junngo makko ɗo. Donc, ka ceeci ɗo kadi, ko men waɗi radio on, men tawi fuɗɗike ƴi'e ɗen, fuɗɗike ñaamaade. Anndi non, si tawi ɗum ɗon haray continue non, haray junkun no aroya ka perda koyngal makko ngal e junngo makko ngon, parce que hay fewndo junkun no gêni yahugol ka école jannga sabu goreeɓe makko ɓen. Ko e nder ko ɗum non ko pati makko humpitimmi, nen makko feƴƴini ko juuɗe pati makko e soro makko o woni. Ko menen wondunoo Dabompa, ɓe eggi, ɓe yaari 36. Mais nder ɗum ɗon, ɓe noddi lan, ɓe yeeti lan, mais ɓay tawi neeɓi jooni, ɓe gerdi hôpital de la place, ɓe alaa moyen panndi. Ɓe noddimmi, mi ndaari, min ni, "Ah, min ni ɗum ɗo ko duwaa ɗum opéreede ni." Min ni, min non, haray miɗo waawi on hollindirde e docteur ɓe wowɓe waɗde ɗum ɗon. Donc, ɓay mi hollindiri ɓe e docteur ɓe, min ɓe lanndike lan, ko ɓe lanndike men ko wattee kon. Bilanji ko wattee, mi iwtiɗi ɓaawo maɓɓe, mi waɗi bir ko mi waawi ɓe wallude kon. Parce que min o mo wonɗo ɗo kadi, naa mi alaa moyen ɗuuɗuɗo panndi. Mi alaa salaire fin de mois. Kono non ko wonɗo gollude ko hôpital. Ni, ni, ni mi ƴetta kay ka fonction publique. Bir tawi ko mi waawi ko mi apportana ɓe pansement ji e ɗuma haa mi hollindiri ɓe traumatologue ɓe, ɓen hi'i inni ko ostéomyélite. Donc min waɗu radio, min gerdi kadi min kafindiri ɗon haa min waɗi on radio. Min tigi mi hi'i ko ƴi'e ɗen woni rongeade kon e junngo ngon. À chaque fois non, jooni ko mi woni ɓe waɗande pansement fii wata ñolu, ta infecto, wata empire ɓurino. Donc, haray ko e nder ɗum ɗon min yehi haa ɓe lanndii men e fii intervention jiwnkun. Pati makko alaa feere mum, ni ni soro makko no waɗi accident, moto no tappi ɓe, hiɓe waali. Hay ko ɓe ñaama ko hoore karan. Donc, haray ko ɗum hewtinimmi ɗo. Kala hara wonɗo e o page ɗo, min torki min jeejima. Min hollay jooni jiwnkun ndaaron, wallon min fii Alla e Annabi. Ko ɓuri wonde e immédiat wata jiwnkun perdu école makko on, perda koyɗe makko ɗen e junngo makko ngon. Haray ko ɗum ɗon hewtini men ka mooɗon. Ok, heɓi saa'i jelu gila newnaare nden nangi mo? Fayda ɗum ɗo jooni no arde waɗ 2 ans. Ko classe hombo woni? Himo waɗde cinquième année. Ko duuɓi jelu o mari? Mo mari 11 ans. Ko no wiyetee? Ko Mari Suma. Mari Suma. Ok, haray ko jelu ɓe lanndi on fii on non opération? E opération ɓe lanndi men 6 millions. Ok, haray ko honɗun ɓurtuɗon toragol yimɓe ɓen? Haray meɗen tori yimɓe ɓen, meɗen tori faabo fii Alla. Haray meɗen waawi ittude junngo jiwnkun, ɓe hiya junngo jiwnkun, haray ko maapini lan min, surtout non min moƴƴano. Pati makko ni ni e soro makko, anndi hay woni hay alaa ko goɗɗo ñaama, na haa innugol ko goɗɗo ñawndora. Donc min mo ɓe hoolori on ni ni, mi waawataa fewtude médecin ɓe, min na mi gollinay ɓe. Min kadi ɓen ɗon kadi ko ɗon habbii kun maɓɓe. Donc, haray yo ɓe tori kala ka woniri faabo, yo yurme me, yurme kun jiwɗo, fii Alla hara oo ɗoo perdaali junngo makko ngon, maa koyngal makko ngal, maa o école makko, hara sabu nde nawnaare makko ɗoo. Haray non meɗen waawi ittude bandon ɗoo, onon kadi hi'on. Donc, haray si tawii ɗun ɗoo wonirii ɗoo nii, ƴettaaka prise en charge mun dans l'immédiat, anndi haray nde junngo ngon ñoli, maa ceeci ɗin ñoli ɓuri nii ƴi'e ɗen ñaami, anndi haray ɗun ɗon ko maa taƴee ittee. Si tawii non ko oo ɗoo perdi junngo ngon, perdi koyngal ngal, haray ɗun Ko honto e honto nangi mo? Ka koyngal e ka junngo. Ɗum ɗon fof meɗen jogii radioji mun ɗin, meɗen jogii. Kono haray ko ɓurtal nan, haray so on accay mi holla on photo on ka ɗuma ɗo. Jooni haray ko ɗum ɗon hewtini men ga, meɗen torii men jeeji fii Alla ɗo e ko jiwmi ɗo perdude ngo junngo mun ɗo e koyngal makko ngal. Haray mi torii mi jeeji kala ka woniri yo wallito men fii Alla. Fii ko jiwmi ɗo no opéré, o etta hoore makko, o jannga ɓay o alaa neene. Haray ko ɗum ɗon hewtini men ka mooɗon ga. Yo Alla wonu ballo. Allahumma amiin.